Ia, I ele tu nei tae fou. Ai le ia mataina le tātou pol kalame ma le tātou whaasoa nei tae. Ia ole ase I o tātou a mata mua mua I se te talo. I o vaile tua lo mātou tamā. Mātou te mori atu o le taulanga o le loto whaaftai I lau fio I le nei tae o fou. Ina ua mātou au lia mai le nei as fou e foai o e whao popu mai aso o lo mātou nei ola. A lo mātou no nofo mau mau pēr le nei na lo rangi e le tu mau lo mātou atua. O maona e saunia le no foanga e whaavavau mo I mātou o lo mālo lea lo mātou atua. A le nei tae o fou ina ua mātou ala whai mai o mātou moenga. Ona mātou vivi I atu lea I lau a fio ma whaafo I atu le vi inga o le taulanga o le loto whaaftai I lau a fio. Ia wā na se anoe ia se manu o penei mātou te reo toi au nia mai le nei tae au mātang o fie. Ai ona lo wanga lelei malo walo fatu no o mafuai. Lea mātou te whaaftai atu ai I lau a fio. Ona o lo manatu mai a te mātou. Le nei lava tu aso lo mātou atua o le au saoni o te tautalangia lau a fionga. Le ia lo mātou atua o se ngā luenga e whaia fua pe au noa ma lau fio. Leo au te talo e lau fio ta mai le tae au nei. A fio mai a oia nganga pa ia e te whetalai. E moli moli o lau upu ma lau sa vali le tae au nei. Ia ai o finangalo maloto o maota malawa. Ai maise o lau e kalesia kerusiano I nei as fau lo mātou atua. Ia anganga pa ia whau mai oi le mea whai ngā ruenga. Le whau unga le nā tia I au. Ai ali pea o lau a fio I mea uma. Tau lava ina ia whau ngā mai le leo ma le ngutu. Whau ngā I oi fo I le lau whaiva lo mātou atua. Ai wheta lai pea oi. I le moli o ina o lau upu I le tae o fau le nei te maa. Ia amataina e lau fio whai wina e lau fio. Ama ea. Ia tene ma mau alunga I pese vi inga o lau fio. Ai tu mau mai le whatau ai I lunga o mātou tangata. I lo ngoi e sou o talo mā lau ato nei. Amen. Ia, le ava tele ma le whalo alo. Whatalo whatoe lau wha. Sausaunga sa mua nei tu lau leso. E le manatu ma le talitonunga I ua e maleifua mai I whanunga le lei. I au tau whanga le nei tae o fau. Ona o le tausinga ma le puipuinga ma le leo leonga. Ia a le tātou tapa au le langi. Ia foi pēla le vi inga I le tua. Ona o lo nanga le lei ma lo nanga laufa. Ia whatalo whatu fo I le au whai ngā ruenga pa ia le tua nei tae au. Ia o lo whapena ona whawhaine le Malū. Ia I tuli manu e fio haute ora nei. Ia whapea tulu inga o le lalo langi uma. Whatalo whatu aila ia te oe tangata o le tua. Ia malo whare tua. Ia I le nei tae au. Malo le soifua manuia. Ia malo le onosai. Ia I le ngā luenga le tua. Whatalo whatu politine o ke riso o le au ke usiano o le au whatu tua uma. Ia whapea le au paia ma le au pele le tae au le nei. Ia whatalo whatu ia te oe le uso le tua whine I le lei. Ina ua tātou wheloa I lumo nuu ai le o tua nuu. Whatalo whatu po I wō mapaanga. Ia mainga mai lato uma lo tapua ia ma mai mua mai. E le ngata tonu haute oro nei ia whapea ia. Nuu e mamau. Whapena ona maua mai le nei tala inga ma nei polkalame ia so taitas. Ia whatalo whatu ia te oe. Ia I le nei tae au fau malo le soifua manuia. Ia malo le langi maa. Ia e le tua foi le whatalofa ina I o mātou faaleagaga. Sunga ia pasta fereti ma le whaitua ia tise. Ia maise le nofo alo. Ia maise le mātou a inga lotu. Le alofa tūnoa nei mangele I au kilani. Ia whatalofa atu ma le anganga whaaloalo. Ia isi o tātou a inga lotu nei tae au fau. Malo soifua manuia. Ia malo le langi e mama. Ia malo foi le tatalo. Ia foi pēla le vi inga I le tua. Ia le nei tae au fau. Tātou whailoa I fia. Ia ele manatu. O le a tātou a ngai sa o loa I le tātou mata upu I le tae au nei. Leo e sila nei lunga ole.
o le screen. Nau e ele tātou tusi, o le tusi le ia ruta lon mata upula e tolu, o le whaipula mua, e whangata mai le whaipu e sfulu malevalu. O le chapter le o le tusi a ruta, e sfulu walu onga verses, lea la o le a o tau mawhaihoi le tau whasoa to i le taeao nei. O te manatu, o lo i eise fe au mo tātou, o lo o a fi mai le tusi le a ruta. Ia i le taimi o ruta, ia a le taimi nei, le wo i tātou, o lona winga, o le a fi mai tonu o le tusi le a ruta. Ia se fe au mo le ekalesia ke viso, ia i le au ngā tupulanga nei wa tātou iai. Le ala we sila ane i lunga, le ua whau tala tu whapea, o le SAILIGA MANUIA. Ia o le tala we whalongo so iai, nua loa ona e whafonga mai whalongo iai, i le fola ina o lea tusi ma ia foi tala, ele au whainga luenga pa ia le tu, au tai au nei, o te manatu, ia o se toe whamanatu, toe whamanatu atu i le kalesia kiriso, ma le au kirisiano, ma le au whatuatua uma i le tae au nei. Ia e whapena o na tā oso ina i pēa lo so i fua whaleanga. Ia ma whamalo sia i le tino o kiriso. Wo i le taimi e longo ina i pēa le upua le atua, ina ia tupu lo tātou whatuatua. Ia o tātou iei le tātou savalinga whaleanga. A tātou wawa ai fo i le tū i le tino nei, ia e tausi fo i le tino ia, e tausi, ei me tausi e le tino mea tau mafa, ia ma le vai ma mea whapena e mana umie le tino, ina ia ola pea la le tino, ola malolo ina ia le tino. O le tangata lilo le tonu, e te tau fo i la ona whawhanga le tangata lilo, po le tangata moni, le to tonu o ele te mai moa mai, o le foi to tonu o au lea o te tautalatu. Le to tonu o au le mea tau o le tangata moni, le to tonu. Ia whapena foi o ele te mai moa mai le taeao le nei. O le tangata moni ilan na po o le tangata le to tonu o e maa mai tatou uma. O le tangata na e tatau o na whawhanga lai mea ai whalenganga. Leanga o leanganga. E le ai whaari fukalo ia leanganga. Se tulou nei taeao. Pe ai ni mea ai ano po. Ia o le upo le atua. Ia e whawhanga ia le tangata moni po le tangata whaleanganga. Ia leito tonu o tātou. Se o whaitaua atua lana i foi upu ia. Ia ona amatamata atua i lea o le tātou whasoa le taeao nei. Ia, ia le toa whai i lau tuspa ia i o tawhatafa ia le whai ona e tango whaitau. Ua, foi maina o mile tina o lana tane. Na o mile tina o lana tane ia te ia. Lau tā mai, o te lesa ili ea se mapusanga mo oe ina ia manuia ai oe. O le nei, e le ua tātou a inga ea mapoasa. Sa o tō iai maana au na whawhine, whaauta o loo whaasawili e ia le kārite ile pō nei. Ile mea e sasa a isaito. Tā ele ia oe, mau, ma ofu i au ofu, ma luifo ile mea e sasa a isaito. Aua ne i loa oe, ele tangata se ia uma ona ai o ia mainu. A ta oto ia e te vai atu i le mea e ta oto ai. E te alu atu masusoe i le mea ufi ai ona vai. Ma e ta oto ai ona whaali mai lea e ia te oe le mea e te whaia. Ua whai atu o ia te ia o mea uma o e whai mai ai ia te au, o te whaia lava. O mea uma e te whai mai ai ia te au, o te whaia lava. O le mataupu le tolu,
Leu a mata mai whapea. Ai, whaitau pae, whaitau ato e le tusi. Nā tau nuu mai na omi marutai I petele ema. Whako a maka ia le season huangale o le harvest time. Le taimi o le sele-selenga. Le taimi tonu le na tau nuu mai ai ia Naomi ia male maruta. I aile I petele ema. O petele ema e watu wai. Sa watu wai ia Naomi. Malana tane, malana whanau tama e to lua. Ina ua onge le nuu. Ona la tau tu ua leo petele ema. Ai o atu I Moapi e sa ili ai ia se mea ai. Ai pete I ane. Leo ato e foi mai I petele ema. Ina ua whaalongo le lo makua. O leo ua mau ia petele ema. O le mafua anga lea. Na manatu waitina. Ua o loa le taimi e. Tatau ai o na toi foi lona ainga. A o lona whaala me lawe. O lewa umanga keu ele ko inga I o malanga whaanga ukama e ko rua. Ua whioki inu ese. Ua whioti I Moapi. A o le hale mea na leo na o ese atu mai o le onge. O ita o loa mai se fe au mo tātou. I le mea lea. A whai o whea o e la laima e nofo ai. A o mai ni mea whapena. A whai o oe o se kewisi ano. O oe o se tangata whaatua. A o mai ni onge mani whainga tā mani whaafi tauli. I le mea na e te alalai. Ngofo ai pe inga. Ai se aua mafo ai ono o whai atu ke ngofo ai pe inga I pekele ema. Leanga o oe o tangata whaatua. O oe o tangata e te iloa le atua. E te malama lama I loa tua. E I teimi e so e mai e tātou e le atua. Pe kako ke mawhaia o ngā ainga o le alisa. Mai le asonga fua e kau I le si asonga fua. Pe ainga o le sakawhai. Tu lou sa mo le taeao nei. O te le whaale tonu. Ngā lei o ngā ku ua e eli meleka ma Naomi malanga whangau kama e ko rua petele ema. Ai o I Moapi. O le ale me lewa tupu ai. Lewa oki e le ko inga I o. Whioki e ko I malanga whangau. Ai ko koe loa la ngā lo makua. Fo I mai lo I petele ema. Ai whai tau le mata mua lua tolu leo tala noa atu ai. I leanga o le tusi leanga o le whaanga chapta. A lewa tau nuu mai petele ema. Ai whi tau I mare taimi. O lawa whai le sele ngā saito. Mare sele ngā karite. O le kaimi ua kau ai fua o whaatoanga. O le season. E kau ele apu, e kau ele mori. E kipi e le angi. O a mea uma whapenga. E le kaimi whapenga. Le nga kau ngu mai ina omi maruta I petele ema. Le ala wo mai I. Alu loa ia ruta e sua se me ngalu e maua mai eise. Se me whai eise me ai. A lewa mata mai le a fa tau le mata mo man mata upo e lua. O le nga usu wa ye. Nga usu wa ye ia ruta I o le whakoanga lea. E nga lue ai. O le mea lu inga rautara. O le maa ngai o le kala. O le sa o le whamua le ngā alu ye. O le sa o le tangata le ngā alu nga lue ima. I lona whanua. E le whapeho lele ngā alu e ngā lue whonga le SAILIGA. Ngā alu o ia o le tangata matiwa. Ngā alu e kahe mai me ko uru o kua kakai e seli. O lana ngā alu e ngā lea sa alu e sa ili se mea ai. Sa alu e sa ili se mea. E ai. Malonga mara in loa. Ai kirikilo iei. E le malama ruta I. E le ai masai loa ruta. O le mea mare ngu le wasau iei. E le malama vatas. E o I le anga nuu. E le malama ai. Ia ruta I le anga nuu. O I 𝚟𝚑𝚎. Ai sea. Le anga o ia o le Moapi. Ai kako kilo iei le mele wasau eri teine le pe o na maa whaulu tala atu whapea. O le SAILIGA MANUIA. O le ki ngā, o le teine,
na sau e sa ili manuia. Sa ili fea longa manguia. E lei sa ili e kukongo o longa ngu. Na sau e sa ili ngu ase. A le o sau i. E le aise se masangi ai. E le malamalama i le nganu. E le malamalama i tū maanga i Israelu. A o leo fai atu tina. Ai se au ala inga sau whapea. E lua mea nei le loto o le. O le alofa. I le lo makua lea. Wawa ai aku makua le lopo ai langa kausia. Ai o le tina. E sa ili manguia. A leo waku lunga alu. Walu le whangua songa alu. Songa alu e so e mese mea mau e se mea ai. O le ane mea ai ali se mea. Ai anga le ku lunga malu le whangua. E le maua mai le mea ai. Masionga ki ngā lea. E wama ai i upu o le tangata le na tau i e whingenge. Lea whai mai. Ua whai, ua uma le se ngā saito. Ngā uma i whai unga o le mata upu e lua. Ua uma. Ua le ko ise ngā ruenga. Ai pau ana mea whaafikai ei. O le kele lao mea le ua tutonu o le whale o nā omi maruta. Ai sea, ua ngā alua i o, mā ngawa, ia sauma o mai ai baba ai le tangata le o ninga le whakoanga. O langa mea le sa whai ia RUTA. Pinga o mā ngawa ia warau mai roof. Wakuru. Afka ngā reisa le kia numa oi. Sekal whakai kai leo ka whai atua. Pi safa pe ngā le winga o le tamaloa le. Leanga o le tamaloa. E le ngata ona a inga ma elmeleka. Ma nā omi. A o le tangata e mau mea. A le whailanga whakoanga. Whailanga au whainga ruenga. Whailanga au aunga. A le wa ai aku. Le teimi mua nga sau e le mata upu mua. O sau mai e Jerusalema i le melea. Le e le whakoanga. Ai vai aku ara iri kanka. Ese le inga siri lo le i nga au aunga. O ai sia kengi. Nga wha makala ma i e tangata i apo asa. O le kengi e sau mai mo api. Ngā mai mana omi. Wha makala mai ei. Wha mai ole whawhingi ole lei. Ngā lofa i a ngā omi. Lau o oki ia. Ia rakama ngā omi ngā rā ngofo a lewa sau au muri mai e ai i. Ai wa ai lai tala raka māloa ngai whai ni mata upu e lua. Fua upu e spuru ma le lua. Whai mai ia to tongi i ova i ake oi. Ia kokongi i ova i ate oi. Ina ua e sau. I le ngu e ke lei lomo mua. Vai. E lei lofa kasi e RUTA se mea i kokongo o Petere Ema. Ma le anganu o matua. A Israelu. E le mala mai. Le fa mai. Ia to tongi i ova i ate oi. Ina ua e sau e te wha maua lalo i lalo o apa au o le atua o Israelu. Ma kako wawa ai lai le tala. Le halang ka ngu. O le hale kokongi o tina le pea kako wawa ai le kala a koa lea. O le ki ngā au longa i ngoa i le ngafa kau kupu o Israelu. Nā au penga pipi i hatu i ale ngor whawhingi e lei te tonu o le ngafa o le tupu o Israelu se ia o i le tupu o tupu. Ko wawa ai lei e. Le tangata saili manuia. Le tina alofa. Le tina nei ei le mafau ia te ia. E fia sau i le ngu lea. Ona ole malamal, ona ole alofa la i le whawhinge nge o ngā omi. Ua makua. O ai ole a ia koe kausia. Anga o se isi whawhinge. Po se whawhinge sa moa hoi. Le ai. Mai mau whorkei me o koe alu ai. Le lengo o alua ui e sua sa whaalua po sa whaakoru. Ai alu lo makua ia o matua. O le winga la o le whamalosi i le taeao le lei. Se o kako wawa ai ila i ei foi upu ia. Po le ane mele whamatala mai e foi upu ia e lima.
ingo whaso solo tu ai ale o le whaso e le taeao ni. Ua uma ia le se sene ngā seiko. I le whai unga o le mata upu e lua. A le ua oso mai le mata upu e tolu. Le alau o whai aku loala. O le mea manga i le tala lea. Le ua uma le se sene ngā seiko. Ka whio lai panga whapea o se si whawhinge po Samo. O lawa umar se sene ngā seiko. A le la whai aku loma kua. So walo ke whai ngā ruanga. E le iloa loma kua. Lawa umar se sene ngā seiko wa uma. Alwe siri. O whele lako e alu i ruta. O longa winga. O la ai o i kau ke loi le wha maongi o le whiwhinge. Wa umar se sene ngā seiko wa uma. E le koe fialu o le whakoanga. Pe koe fialu o e waipo asa. Le whai maa wifo ia. Ia mea tunu ma. Mea ai ma vai ia. E le whape ngāna mako whau le whiwhinge. Whamai ngofo le lei mariki ngā o rongo kōrua. E le whaia sanga pepelo e koe fialu o le whakoanga. Wai ke le ei kamai o. Ko ke le lau whai ngā ruanga. Wai wai le wha mahoni o le tina. E le koe fialu yo. Le ala ua whai atu lo mare tina. O le tū mananga nu o Israelu. Le ala i le mele pe o na o whai atu. Le a maka mai e ai. E loa le e Naomi. Ia, o tangata whai whaatoanga, mare kaimi e sasa ia la ko saiko. Mafale e sasa ia la to saiko. E malama le e long kua. O koe inga aso wapea, o aso ngai fia ia, nia whai whaatoanga. E ingu e le wainga. Ma enjoy e le harvest. Lea la ua whai aku lo i ei. Whai mai, wakako a inga ma po asa. E sa ole leia. E whai aku le upu leia ngā omi, o Naomi a ruta wakako a inga i ma po asa. Ai kele o mere i ka ua e ruta i a ngā omi. E le i ka ua i ei kai mirenga whapa whao i o. Nga ia ka lia ai upu a po asa ma whai aku ia. I awange e alu. E ke hao i sisi mea. Wa umanga o whai kau le lea. Awangi e o lako uanga leanga i aki oe. Ai fia ingu sawa ingu. Sawa ingu i mele o umanga uku e kau le lea vai e ke ingu oi. Whaatonunga uma ia ma upu uma ia. Whai mai po asa. Awangi e alu ke hao i sisi whangua. Ai e muri ai. Ia au nga kenge. O ne mewa e koe o nga kenge. E ngā lue i e muri ai. Pa upu ia. Ai wawa ai pe o se wha malamanga. Auangi e se mea ngā lue i muri ra waianga ia. Lewa umango whai kaule le. Auangi e se sianga leanga ia. Oi pe wha maa oi. Pe whai mese upu ke maha ai. Ia e muri ai i. Ngā umaha kua upu ia po asa. Wha pa ufa oro i lalo. Mata upu e lufo upu e sifuru. Ngā ke mau ai. Wha mai ona wha pa ufa ai lea. Nala mena uwhai. Waifo. Le wai a karia upu ia. E le ai ma se mea mea kupu i o whakoanga. Ngā wha makala e fo i le ruta i ana omi. Le kele o mea. Paua upu le ngā kau i wha mai po asa ua. Wakako a inga ma. Aere i ka ua ke mirenga wha pa ufa ai o. Lala winga le mea lea. O laua i oe i mea ia. Wa i oe aku i le kangaka. O i loa le e ruta. O le kangaka ngake maua mea. O le kangaka me whai o ngā ia. Kausia ngā ia. Leanga o ia o le tangata mativo. Masionki ngā lea. Nā waina i leanga nuu lea. O laua. Wa sasa saite o le tamaloi o. A lea laua whai aku loa la mariki ngā. Sia uka mai. Sau. Sau oro. E ke alu i o i le mea la sasa i saikoa. A po asa. Ai wha alongo le lei mai le mele la whai atua i ate oi. O le ane haka o le mele keu siano matatou. Ai wawa ai le kala lea. Pe a tatou wawa ai le lei ai.
o le ata o Iesu. O Iesu o le redeemer. Ai wawa ai a poasa. Malanga mele ngafai i. O le tele o le nuu matangata i ngofo i le area le fato anga po le fama le kamalo. E o la uma kausi uma e poasa kanga ka uma le i. Le ala malama le ina omi. I le mea lea o le a ia whaia. Ia ruta. O ngai loha le ngā omi. O po asa, o le kangaka maumea. E mwhaifo la o ngai ia kausia la le kausia ia. Kausia ruta. Le anga o ruta o le whawhinge makiwa. Ai kuki loa sa mo. Ma le au ke siano e le taeao le mele kupu i. O le ke lei o le whaalawe. Ma le mix up o le tupu i le kala lea. Ma le mele a. O ruta, o le mohapi. E le o se Israelu. O le tangata o nuese. A le ale mele o tupu i. O i tatu te loa ia tangi e peo ngawhai ako. O Yesu, o le redeemer. Mo ai, mo lalongi uma. Alala mele mo kupo i tala lea. O ai nga redeem, minga le tangata o nu ese lea. O ai, o po asa. A kako wawa ai la i a po asa. O po asa, o le ata o Yesu. O ruta, o le aka o e leke mai moa, mai mau le kau karaku. O kako o tangata o nu ese. O ai le kako redeemer. O le kako ali i o Yesu Keriso. O ai le redeemer le i kongor kala le o po asa. O ai le tangata o nu ese le i o ruta. Nea la wa fai aku lo le tina sau. Se au ka mai sau. Sau e ke halu i o. I le mea o la sasai seiko le. Ai wawa ai i le tala le mai kilo i le whawhinge lea. Malanga alu i o le mele ia le. Ia po asa. E le tusa ma le tūla fono o Israelu. Anga mau eses. O lono winga. E kau ai whinge le ma. E le ngata. O le whawhine o nu ese. Ia ai whaasanga anu se whawhinge. I le me sasa i sai kore kai mi hapea. Kilo ke mi le ngaloi, ele ia se au ngalu le po. O le po, e feo ai fa finge karikangi se kulo sa mo mringi kai au. E se a e vai e feo in kau po. Mangi kenge a mio le lei, mangi kenge a mio mama. Ke le vai e feo ai se pongisa. Nga o kenge kaka a se tulo. Nga o fa finge talitane e feo ai le pongisa. Ala ke mire ngalu e whiwhinge o. Ngalu le po. E kele me ngalu le po. Ia au le whiwhine o nu wese. O le moapi. O le ngofo ai. Ia ruta i kukongo pekere ema. E iliko. E le kusa marikula fongo. Ai kirikiro le haka le mare me le kama whai e ki ngā lea. Le kama whai i ngā omi. Inga ia maua se manguia. Se manguia oi, se manguia o ruta, i vea, i ko kongu o pēkele ema. Manguia, ia maua isonga sikisengi, maua isanga whai poiponga. Mawa ai le lofa, o le kinga. O lewa makua i wheko ai le leia lofa i. E whai o le lofa o ruta i a ngā omi, a o ngā omi i a ruta. Lewa ku longa ngu malonga ainga maonga maonga kua. Ai muli mai i le ki ngā o langa kange. Whai mai a upu lenga whai lunga la wala le maka upu mua. E whai lau akua mo akua. E whai lau ngu mo ngu. O le mea ke oki ai o ke oki ai hoi. Ngā o le oki a e mawhai o ngā wha ke ese ka ua. Kovo ai ei. Ke fia fai mo i lo ke fia fai akua i lo akua. O ke fia ngofo i le mea ke ngofo ai. O ke fia oki i le mea ke oki ai. O puia.
Ai vai le ngai o inga le o fai ertina. Vai isi tangata I tono le fionga pa ia le tua mai o ngai o inga leanga. Ai fai tau wa le tala. E rei ma se menga kupu I o. E rei ma se menga kupu I o le pole nga alu ia. Ia ruta ia poasa. Le mangingo le fionga pa ia le tua. Ai sea leanga o poasa o le tangata ami o tonu. O le tangata o le tua. O le tangata nga kei loa longa kua. Nga kei loa le kua o Israelu. Ki nga onge ia le ngu o pekere e mai le ialu I mo api. Sa ngofo ai I ka maloa. Ma fai whakoanga le alau whamungia le tu. A kako wawai le nga omi mai le mereka. Nga o onge le ngu. Nga o ese. O le ale me le o iai. Lau aku o kirko inga marang whangau. O leo koe fo I mai I. Anga ngofo. O longa winga e kusa le mau o longa ainga. Ma le ainga o poasa. Hai wawai e. Le ale ai kikilo e kolu a me I whakongu ele. E tina ia. Ruta. Alo ka ele. Ruta. Mangongi. Kuai whao ngā umau spray ngai kongor ka poki. Kolu. Fai. Whaalelei so ofu manga ia. Malale ako le mea. Ai kako wawa ai le whaalinga e sfuru iwa fo I upo e walu. Ngai e le ako ofu ai le kau pou. Po le whato anu whatane. O le ale ako le melea. O le walu I apo asa. O le ritima e kaulau nga ka penga lele. E whapenga fo I oere ki mai mo. Mai maa o le kau karaku. O whape I mai leo ka penga penganga. Tulou. O ai le ki sa hungi e ke alu iei. O ai le ki sa hungi e ke alu e whawheilo ai. O Yesu le ritima. E ke alu e ke rua wheilo ai ma Yesu. I le aso le kau ke whakarikari o kunge iei. O le whesili li ka e aru ngei. Ua e ka ele. Nale winga o le mea. O le ale ta ele le kau kala I. Mankua le whak. Ruta. E ba shawa. Sau whaamanongi. O le vai whaamanongi ma le ofu matangofie. O le ka penga penganga le ma le sau iunginga re kanka. E alu e wa ailonga ridima. E alu e whaafeilo ai longa ridima. E akako. O ngai ke wherolua I le ka ele ia. A le whamai o le ke saumai pōpō e ke whakarikari. Ia Yesu, I le aso e koe fio mai Yesu. A ngai ke wherolua I ke usiano. Ngai ke wherolua I le ka ele e sei kurou le kai au ngai. Ua e papa kiso. Ua whaakofu o e le vai. Te no e tala le fiong pa ia le tua. Nga musu I ange papakiso Yesu. E whamai a Yesu, e ao o na whai o mea tonu uma. O e papakiso, o e ka ele. Se I kulou ruka e ao ngei. O le aka nga le I. O le ale me whamanongi e kakou. Whamangongi I kakou. I le upo le ola. E manongi. Pa mare kala le fionga pa ia le tua. O le manongi o le ola. E o a koi le ola isi. A whai ke le o mangongi. I le mangongi o le ola. Sa moa marau ke siano e le taeao ngei. E ke fiu o ke whearu ai. E le ola sisi a oe. Aise a. Le hanga leo ia ke oe le manongi o le ola. Woe whamanongi. Woe uu. Le manongi. O le ata ma lea. Le ta pena penanga. A le tangata e alu e vaai lona li. E alu e vaai longa redeemer. Just the same as us Christians. Kukusa leile me leo le aka le mo e mai kako uma.
le te mai moa me le taeao i me i e kolu. Ka ele kulou Samoa uu whamanongi kolu whai whaalelei so ofu. No le ale ofu le e tau tala i ofu le whai koe ke mo e kore whaalinga e sfuru iwa fo i upu e walu. O le ofu wawai mumu. Ne ofu ele whawhine fo le makaala le kaukale le whata oto e tolu sufu marakasi. Aba ai le whawhinge nga e ese a ofu o longko o lua marang whangau a ese a ofu o whawhinge o whaia e lang mumu. O le aka o le ia wawai. O le ata o le ofu ai ia le tangata mi o tonu e oe le ke mai moa ai. Mai, e fo iau le kaukala o le ofu nga, e ka kau o nga kako o ofu ai, le anga o le kauke whakarikari le tātou ritima. Leo tau tala mai e loma kua i ruta ka ele. Se manongi, kolu, whai liso ofu. E halu lola i. Whaasingo ko loman me e alu ye. E wawa ai sa moa mare au kemsiano mare au whakua re kai au ngei kala lea. It's all about informations. Mole ma ngai o tangata. E whaalongo lelei. Maka ofi lelei. Whaatonunga. Alonga ki ngā leo whaeku iei. Le lei le whaalongo mai oe si au kama. Ia e anu. Ia e wa ai le lei. O le ane mea ho i le tala lea. E le ai ma se whaatonunga. E le ai ma se kula fongo. Ma se a popo inga. Nga whaiaku ai na omi i a ruta. Nga soli e ruta mea ngā aru e o. Ai ka whewhe pe anga whai o se whawhinge Samoa, se kulou Samoa. O lona winga, e soli se kura fongo ia. Ma popo inga ia, le anga whai aku ai na omi i a ruta. Le ai ma se menga soli ia. Le lei le whalongo, le lei le vai. Nga makua ai a whaia, exactly what her mums-in-law said. Nga makua i whai uma. Anu. E alu i o. Mua. Auange i loa e po asa oe. Ia ka whewhe panga o kako. Le rope ke ia whasanga me o po asa. Rai wha pe aku le uru i kua. O le pou po whese me. Le waru aku. Wow. E whai o le manongi. O le ofu koi, e leo se ofu mai le $2 shop. O le ofu, tau ngota le ofu koi, i a ruta. Whapenga oe ngai ke mai moa, mai aka Amerika e au. E alu i whale o laulangi, e makua i pāra lau ka ele pe koi kulou. Koi ki lua i kula oe. Malo e sau, o le spray. Whai malo ofu maa ia. Ia o ofu wharkalapu, o ofu laulangi. Ofu elele a e savali mai e masae mai alalo i lo wai kau i le mere. Whaariari mai o wai, whaariari mai lo whakawhaka. Whaariari mai lo kau au o lo pākua lai ka hele pe. O whe me ke alu me ke uanga, le ke alu laulangi. La ke alu e ke show oi. La ke alu mau ke unga i a sākangi. La ke alu mau ke unga i o le whale o sākangi. Au whele e alu e ruta maanga skaili ia. O le alu le whale le ritima. Neo e whalongo i. Le usi ka i o le. O le teine i ana omu. Le ke ilo i ankala le nalo ifa mai. O le mea te whai mai ei, o ke whaia. O upu e ke whaakongu mai ei au, o mea umanga, o le la ualu e whai le pōri. Whea ko loma kua alu. Auange i loa o ele,
e po asa. Kia la ko la ea. Se umanga fia o ia ilanga winga. Ia alu lo. Ia maisi mau wha makananga ngai ai. Ai vai a kula ua moe. Awange i loa oe. Moe whailele whanangua ka ngulu mai po asa. Ua e mauki ngoa. Ua ka ngulu wa moe. Langar ko inga o lai o ngare winga. Ia kele a ko inga sa moa o ngare winga. E ao whiwa. E whiu e kau wha moe. Ewa ai e kulo i e ua moe. Ia onga e aru waku loa le. Susu e ilunga le i e lei lalo le. Sa moa marau whafunga le taeao ni. E nisi kanga ka wala ko wha winga se me ia. Ai le pepelo upu le tutonu o tuspa ia. O upu le i. Mare wha tonunga nga omi i a ruta. O mea manga nga whai a ruta. E le ai ma se mea nga solia. Ngā ruaku a lafi lelei. Whaakarikari ma kirikiro e ore keimi e inga fia le ko inga ilanga woinga. Ka okolo i lalo e moe. Whaalonga kunga. Waka ngulu koi. Whapelo ore keimi la lewa. Ia e alu waku masusu e lunga le ia le ufi ai vai o poasa. Onga e ka oko e lole i lalo nga. Tō mawhau sa moa mare mea a mawia le makatala le ngawhai a Yesu i o. Lenga luaku mare whangu ala pasa. Ua ai ia. Sa ai i le ulu mawai o Yesu. Ko kei lore mea ngasolo ai. Ngasolo la ulu. Ngasolo la ulu o mawia le makatala le unga. Le u nato tau tele. Lenga ai ia vai o Yesu. Ai vai le kinga. Lewa laku. Lewa laku i lalo. Moe lalo vai o po asa. Whakongunga ia. Ele solia. Ai kalo whai peanga whapea o se kinga sa mua po se si kinga. Mo e ke i apo asa wa alunga koe le o. Ese maramanga i o le tala nei e te. Ia o upu sao ma upu e lei whapeo whai meila whianga pa ia le atua le keminga ke i e le ko inga. I le levo po. O fefe. O fefe ko inga ke i e nga ki kira kunga le moe whawhinga i onga vai. Ia anga kako sambo. O e ke i apo asa le umanga ingu i alanga wenga e opo le ua e. Ua lele apu i kua e. Ai le usikai. O le mele nga reinga maua le kingi manguia. O le ngata o le usikai i ana omi. O le alofa i ana omi. O mea uma e fai me inga omi e fai. O le si ia ka manga ia le i. Ia le i alu wese a whai alu wai. O le i alu. Ia ruta i kongo o peke le ema. Pe alu i sesi fale. E le i kaa inga. E le i whai i solo. Sa ngofo le i le tina o langa kange e whakau nguu ai upu ia ngonga whaia mai la wala. Tato wawa ai le i. Wa ke i erka malo. Ki kilo kunga. Oi wa ke i o kore whingi. Oi. E wha meira kala a ruta. O ruta lau o o i ne merea. Pei o ngofai aku. O le ngofo a ruta le ngofo i. E le kusa marikula fongo. Ne anga o le mo api. E kako wa ai le fai unga le tala. I o le haka wa pupu aku. E kako wa ai le tala. Le mele nga kala ngoai. Lenga alu o le mea ka o le tausi tama. Manga kua po asa o le tangata o le ainga o ele mereka. Alona fala me lave. Fai le mele ta o le whaatau o le whanua. Ele mua nga whaakau o e po asa le whanua. Le anga leiri kanga ka ilunga ko ia.
ele tangata e makua aku ia ia faila le whaakau matu maanga wa Israel ele mawhainga oso kuru kanga le piko ila rupe po skar whakaikai ole uso la ikiki po le uso longa lua oso ku faile whaakau ala iri kanga ka makua le piko ilunga olona winga e mua faile whiwhiri ngā tangata makua pe nga ke fia whaakau ale whangua pele ai ale ai ia pasi mai lo le ilaro po ai tangata o uso le ilaro nga ke fia whaakau ala le whangua lea o le mea mani e le tala lea ele ai a whatau ia ele ai mase mangisi kala hoi lele a Naomi nga whai ia ruta e alu e whai oi le me leo kupu ele ai mas kala a leo le kaimi nga wa alu i hoi le ave le whatau i ko inga mo mangau ai ka ue lo le me lea ka ue le whakaunga o le whangua o le ra whakau o le whangua ele me leka o le kako uso o le au manga o ia ruta e whakau whangua ai rei ma se kala whape se kai mipa e whai kau kala whape nga whai aku ruta e anga o mi ngaomi ruta e hanu ngai whai le ia poasa o leo ke manga o whakau whangua e rei ma se meo mensen mai whape ngai tono le whiong pa ia le tua a le ua mensen e poasa nga wanu e oe vai ko inga i lumo whai kore ai i le taeao ale o le ponga rua ko i ko sau le vave au ruta i lo la fale i Naomi ai kulo i lumo mar ko inga ua le o mau le mea nga ua ua ngau war ko inga i le mele i la ule mai tau i ai e sau usu mai le vave au ai usu ko inga i o fai ko o le ai e su e lar ka le i lunga ko ngai malongo le ngu i le me le fa mai wa manga o ia Naomi fa ka u fa ngo en me ai kirkilo ye me ia mo me o fa ka un avo ie a kirkilo le fa ta un le wo fai e le me mali ele i le i marisi me le nga ku ko i ku i fa ka un o fa ngo o ai o le me le nga ku i fa ka un o fa ngo o ruta ai sea leanga ele o se Israel pat o le wa ngofo i anga omi leanga sango ngofo mara kama nga omi o le ngofo la ruta i Israel mpeke de ema e iliko ele kusa markula fongo o se o foi na se upu fa pe e mafai o nga fa ipo aku ia ruta i sesi o se Israel po se si o le ainga o le oria ele kusa markula fongo ele mafai o nga fai po aku ruta i se Israel po se si o le ainga o el meleka ai sea o le anga le kusa markula fongo Israel o le ala kula fongo le nga mai ia mose e se tolus furu nga o mai e fa mai le ku awangi ave o ko wakali yo la ko wa fingi awangi yo la ko wa mai la ko wa fingi mo ko kari e sa ku la fongo pa mai le ku awa fa fe uso ia ngafa makanga kala langa ese lo la ko wa a kirkilo kinge le porque mo api o le ale mele wa kupu i o le la fa ka fongo ale lo ala nga ko i malu ko ko o lono winga o keimi e whaakau e le kangaka ia le whanua o whaakau o koe hoi la maruta leanga o le aka uma ngare kongu i ko wawa ai le maa ngai o le talani le tangata saili malo le whawhinge saili manuia le whawhinge nga fia whaile kua o Israelu mo nga kua nga fia oki Israelu e le koe fia halu i longa ngu e oki ai o le ase aka e moka kou mele o le kupu ngei le kupu me whape ngei o wai i tangata i o mai Samoa kurou Samoa o watua se tala whataitai e fia sau ngei New Zealand e ke fia ngofo mau ngei ma e fia siki sengi ngei sa ili whaalei se poasa ngofo whaalelei lo antinga nga sau ke ngofo ai
ngofo fa leilo anko nga sau ke ngofo ai sea le anga ka penga le tua le manguia mo awangi ngofo e sola ese malo anti pa alu foi kala lo anti awa ke ngofo lo anko e sola ese e ke sola ese le e sola ese me fa pea e ke sola ese lo fi foi ko rua ai le umbia ai ko fi kau kulesi so ia la fa pi e kulesi maka ele ole awala nga ngofo le lei ile mele o e sau mai sa mo ke ngofo ai ele tu ni taeao fai o se fai fe au lo anko ngofo ngan fai fe au fai o se fale tu lo anti fa maongi ngai lo anti ai sia langa o lai ka penga mai ele tua lo ko rua sa o le kangaka a mai ke rua fai po e mau ai lau ngofo mau e mau ai lau sikisengi pe o ruka ko wa ile mai he wa ile kamalo le ngau o kamalo ke loi upu ia o ko foi mai o mai au po nga mi ya ruta ele ko ngofo le leil ko inga reso ni se longa e ka mu ur mere sawa o supo mai ia ruta mare afakanga le sei wa hil foi ngol mere o kai mi la ko ai mangava sauma ma mai pe fora maka e poko ho ia po sai le nga le ritima o ka umai nga lulu e o ka ka e take care o le winga o le upu le mai o le tausi tama o ka nga ke take care inga le ka makiva mai ka la me po sa le fai le nga ke inga telo tangata le ko i o langa fa po langa fa ko langa o ka mau me le ala o waku kenge mo api ko e fai foi la e po asa le me le langa o lai lo e po asa ole fa fingi o mu ese pa mai ara kana po asa i tangata o fa longo i tala tangata i menga e faia ni loko rua lau oki ale wara ku nge ia la ku le pole am ka le ia ko wa ele alu e ke muri ngala wo ma ka hoi pon ka mau makiwa pon ka au e saua o le mele ia o onga o le ir ka le mo faia fa kau fa kau e ia oi le ai ale ai ia o ke fa kau oi o le upula le fa me ko inga i o loo soifua i oga ina le upula ma fai kua le mata upu e lua ia totongi i ova ia ke oi ala le upula u fai i le pole ngara kuoi o loo soifua i oga pe fōringa mai e fa kua o le tamaloa e mauki ngā le posa o ia nga ke fa kaua pe nga ke riti minga pe take care inga ia ruta wa ai whainga fa kau o le whangua le karangoa ia le karangoa se ruta ai ngalo i ko inga manga ka uma ia o le nga ko i maruta i kua a kauria lor whangua ia fa kaua a fa kau lor whangua ia fa kau ko e o maruta manga ia kala le mo ka ko ai fa tau nei le fionga pa ia le tua i mo meo manko le po le o taupo e le fa pe po le nga o tina se turo e ave nga o le kura fongo o le kaimi e muli lua ai le taupo mo se sikanga ia e oki uma le kura fongo a kitilo vai le mere wei e fa kaunga le nga lua ku lo le fas fai kau le o le kaimi e ke fa kau ai fangua o el mereka fas fangor ka uso el mereka o kaimi foi nga e ke fa kau ai maruta o le mea kongu nga ringa musu ka mua le sai lunga ko il fa kau ai sea e atangia mai i pa ka ko fai kau le fionga pa ia le tu
e le manga or kangaka le ngai lunga ko el mereka e whaaka ua lea longa ingoa i se whawhinge ngā whai mua songa ko rua. O ruta, ngā whai mua long ko rua. Aor tangata le lunga ko el mereka kaka le mua whai el whaakau. O le aka or kangaka kau pou e le whai mua songa ko rua. O le mea ngā leinga musul kangaka ngā e whaakau whangua ua e whaakau lor whangua longa wingo whai maung ko rua ruta. A o le kangaka e le whai songa ko rua. O le mea kongu ngā reinga musul kangaka lea ngā mua whai al whaatau e whaakau le whangua a ua a whaakau le whangua i ua maua lo molong ko rua o ai long ko rua o ruta a o longa whaalawe o ruta sa whai mua long ko rua a e whai kaula le whio pa ia le atua i ka ngaka ia a mare tūla whono i saura elu e musu kele mor ka malo mare tangata hoi le whai mua songa ko alua e ka ua lea longa ingoa i se whawhinge e whapea se whawhinge ngu whai mua songa ko alua o lona winga a whai a wā le tane tala vau o i saura elu e whai a wā le mea ka ua kau pou e le whai a wā i se whawhinge ngu whai mua sanga kange pei la o ruta o le mea konguanga ngā reinga musu kangaka lea e whaakaure whaswangua lea Awai, o le kaimi e anga ki whakaua e le whaswangua. O le kaimi hoi ngā ua mau e long kōrua, a long kōrua, e leo se kau pou. Ngā whai mua le kōrua o ruta. Sa ngofo marea kari o ele mereka, po le kama ngā omi. O le mea kongu a ranga ngā ringa musu kankare. O le whasifoi upu wa ngā ringa whapipi e kui lalo le whakaunga. A whai e ke whaakau ar whaswangua ka uso el mereka. Mai a ngā omi. Ia o le kaimi horinga e ke whaakau a kua i maruta. Musu ra marau kamare nu. Ai sea, i e manga i e ho. E vie whai ko rua kau pou. I e le tua ni taeao. A kongo o le ua e tau maua mai le ango le o le sa wali le taeao nei mo le mea o le tangata sa ili manguia. E kako wa ai mo le o le tangata sa ili malo. E le fiu. Kia i ale mu. Whapenga uma kako sa mo le ngofa malala ngei. Kako o maisi o kako a kungua e maisi a o kou karawou. O mai ngei wawa ai le ein kou whaapoi ponga. Whai ei o pepa mau e lau sikisengi. Mau e le manguia o ngei mau le manguia o makua rai kakalo mai samo. E leo whapenga alu luto le tae. Sa ili le manguia le. Sa ili whawhea. Sa ili au wala o le tua. Au e ke sa ili ai au wala e le lea. Moe wa ili. Ia ruta. Ele i alu ese a ruta mu. Ngā ngofo ruta makau ngā omi o ronkinga. Ngofo ia na omi makau ruta o langa kama. Si? Mea whakua lo makua whai. Alu uskai. Vai e oi mea alu e o sau maa fifi mai mea ai. E ai a fifi. Langa me mo lenga whai le mea. Langa mongi le alu whai ki ngā. Le wakari me whale. Alu, hafifi me ai, hamo mare whakanga reisa. Ave o. Le ai masekala le whiong pa ia le tua papeo alu ko mumu. Ia ruta i langa kaukua le whai. O le kaukua ngā, o le kaukua ngā o i le kupu longa ngafa, le whawhingi ngi. Ia, o le kako whamarusi ngā taeao. Oe saungi mo kako saungi mo kako whakarikali i le kako ridima manga kua me i e ko ka eli whamangongi le lei whai whale so ofu o le ofu lea o le ofu e tangata mea tonu so whai kaua kua le maule fulu iwa hoi po e wanu o le ofu lea e tatau na ofu wai
o e maau le au keusiano ma le au whakuakua le taeao nei. O le ufu le ufu ele e kālesia, o le ufu le ufu ele keusiano. Le ufu ele tina, o le ke mau le tusi o pata o tolu mta upu e tolu sutas. Vai ufu le finge ngai le ufu mu. Vai a mionga le finge ngai tusinga. Ele moi e ala po. Le mo moi umakaka le fiafi, ala ele moi a finge. Ele fia ailonga inga. E mi mika i ko inga ilu, alu ko inga mi mika i long ko rua ilu ma safa inga ngu. So lo ki lo ko rua o ka e soli. Moe mai ko nga re ko ala. Ya, ese atina. Api fe o fa fonfonga ma sitina le taeao. Pio le tala ni. E fa MANUIA tu le to e lo loto. Ka ko mau ai se o nga o le mo tatou kai pe o mele mo foi king ele kusa markula fo e overstay i polonga winga polonga fo sa ko ngo fo i e mo polonga fa polonga jiska ngo fo lenga ngo fo i ana o mi ele fa polonga nga o ka penga nga o mi le awal inga ia mo ele manguia le ai se langa malama ia na o mi ile tu mananga nu o Israel o ele malama ia e RUTA ele lo e RUTA le me porque ele o foi ele o fo makango fi o nganu le o le po ele me ora sa sai ko ele tu sa mertula fon o ale nga foi po sa o ngai lo se singa isa wi ko lunga ave me ele kaunga e sa vai fo o Leatinuu o tane. Pe o i ngā hanu mawhau wongale ia RUTA wapo. Well, he's a good man. O i ale, rau whetau atua le mau leo no tatou taimi. Ua tu, o le wharinga suru iwa se o whetau atua fo ipu ia pe o lunga lau tala o le ofu. Hamai, ia tātou fia ma oli. Ma tu watu le vi inga ia te ia a wa o mai le tau sama anga o le tamai ma mo le ka ko le mele papai ponga tau sama anga le tamai ma mo le aso le papai ponga a kilo le mele ngala ko ia kinge manke unga ia le po a le fa ko fai poi pon mata upo fa ngawa umanga nga saingi pepa o mali li uma ko inga ko sfulo le ngu au high chief mane ngu a ko o mali saingi maua ia ngofo maua ai o kauria fangua ia e fai poi po muri no ma posa o mai lole ia tātou fia ma oli ma tu watu le winga ia te ia a o mai le tau samaanga o le tamai mamoi o lona fale tua foi ua saunia o ia e ia o inga saunia le fale tua lea le kaukala i o ina saunia le fale tua le tamai mamoi o saunia le mamoi saunia le mamoi o lal mea mamoi ne fai a renga sau mamoi mariu renga sau whakau whakau lea wa le whakau hori mea le fai o le whakau whanua whakau a koa i maruta o le ale mea ar tamai mamoi ne fai i lona whare tua na whakau lea whakau i lona toto pai o le toto pai o le tātou wali o i suke wiso o i o le ridima ma whakau ai oe le ke mai moa mai maau le tautara atu malana e kale sia pa ia i nei tūla raso whamela whaipu e walu ua tu ina tu fo ia te ia ina ia ofu o ia i le ie wawai e mu o le ie wawai e mu o le langu le o le ie o lea o le whare kua o ka mai mamoi o ai le whare kua o ka mai mamoi o langa e kare sia e ei oe le te mai moa mai ma ule kau karako pe a kako wha maongi ma kuku mau i le wha o le tanga auangi e koe aru ese ai o ai ke aru ese loa ia wale i loa hoi lalo ofu le ia koe mai ia
Al fai po valu o tuina atu fo ia te ia ina ia ofu o ia ile ia vai mu male pupula awa o le ia vai o le ami o tonu lea ale au pa ia. Vai fa longo iki usiano le taeao ni. Le ka ua kelo le ofu. O le akana nga. O le ofu le nga fai ia. Ia Naomi ia ruta ofu wale. Le asa wa ia, le asa fa longo, le asa kala le tuspa ia pe fa winga se isi kanga. Ele i fai e po asama maruta se mea ka use muri lua yo. Pe fai e ise se fa a inga mani feusu a inga mangi mea maka ngai o. Oisea, leanga o tangata na te ilo le atua. O le tangata ngake ilo tu maanga Israelu. Awa a ia fai a se mea wapenga o longa i unga e kau ai ia e tangata i maa. E oki. E se a ua soli li kura fongo. Vai le meringa fai awange ilo e kakanga i sau i. Malam. O le tangata o le atua. O le tangata ami o tonu. O le mea foi la le kele ia nga mea. Leanga i se alanga o tangata e matau i le atua. Whawhea o ele te mai moa me taeao. Ia le tua. Ia o nga. O le ia vai o le ami o tonu lea ale au pa ia. Kako uma. O le ia vai. O le ofu. O inga kapenga inga le ofu lea mo e maa ume kako uma. Ma le au pa ia. O le kamai maa moe ia. Wa umang kukong. Lewa mai e mu le langu le ofu. Ia, whamanuia mai le tua nei tū lau leso. Wha atoa atu e. E le nganga pa ia nei mata upu i lau whina ngana malo loto nei taeao. Fau. Ia a whai po e. Re se upu a le tautamani ipe o le tonu i lau whawhongwhonga le taeao. Ia. Whamali atu le nganga pa ia te oe whailu atu e le tua. Ia na nau. Ia i lau whina ngana mo tātou loto le yesu. Ia nei tū la, ia o le a whangata mai i le tātou matau. Ia whamanuia te le atua. I fuafuanga i whea mga aruenga le fui taeao mani nei yesu fo. O le a tātou whai u se talo. Ia o vai le atua o le mātou tamā. Ua whai u nei le ngaruenga le mai e a lau o wauna lo mātou atua. Whaftai a nganga pa ia, whaftai lau soani. Le te talo, ia ngalue atu pelo wa nganga pa ia ai o fina ngalo maloto o tangata. Ia maise o lau e kale sia ke usiano i nei aso lo mātou atua. Ia wha malama ina pea i mātou i lau upu. Ina ia mātou wola ina, mau mātou malama i lau fina ngalo. A mātou iai, ina mātou savaringa faaleagaga. Mo mātou whātalitali atu i le aso, e a fio mai ai le whatawa whaiawa. Ia mātou o ofu pea, i ofu o le aupa ia, o le ie mama, o le ie vavai, mama, o le lona lanu fo i e mu lo mātou atua. O ofu ia e ao na mātou ofu ai le mātou whātalitalinga, i le aso na e fola mai, e te fio mai ai, e si tia lau e kale sia. Tamā, o se upo o tautala iai o le tusa malo finagalo, whamangalo mai au lau o una. Whamanuia ia nenei ala leo ma nenei ala ata. Whamanuia i le sunga le pasta mai, fwai le poto le ata mai, na wā le whaalau te leine o nenei ala ata ma nenei poro kalame lo mātou atua. Ina ia lawe ina se anganga molo malo, ai a whaasili ina ai. Ona ha, whaamalo sia le tino ki o iso, ia i aso ua mātou ia i nei lo mātou atua. Whamanuia lau whaingaruenga, le auso lo muli mai e so ina. Ia nenei tala inga manei mata upu nei aso iei o whamanuianga. Tamā se upu o tautala iei o le tusa malau whafonga, whamangalo mai au le tangata sala. Whamanuia nei atunu matou au mauai, whamanuia sia matou atunu pele o Samoa, whamanuia fo Israelu mai Jerusalema, le ngata i leo le file mu i le larolangi uma. Na wai tu lau pule e au lau pule. E tu tasi lau pule le langi ma le larolangi ma lalo ifo le larolangi le nei.
o la i ova ia lo mātou atua. I lau ngoi Yesu o talo mau wala o atua nei. Amene, amene, amen. Ia, mai a te au nei le tinu malo fa Mafulu. Ia o te whātou whātou Samoa. Nei tū lao leso, tō whāsoifo Samoa. Patalo fatu I lau mai oanga Samoa ene nei tu lau le aso. Io paia fale tala le lei, io mamalu fale tunu, tainane o mamalu fale malo. Au le nei fa manuianga e fa singotonu lava I le nei fa la poputonga po le nei company fau o fatuina e tau o le alia tuas. Ona ua iai le wha moe latou te tāpena ina, tulanga uma mo wha moenga o tangata mai moa, ma tangata fia whata whao de lalolangi atoa, ai meise ai e fito I tonu la lato o nanga I le nuupa ia Ierusalema po Israelu. Verne ia vano tā ua mo le tuaimo mo ngā lofa a unei, la audia le mali atoa, le uatea po la taiva fosi, o le ministao whaatoanga ma whainga whaiva e momoli atuai wha manuianga I la o tautau ma whainga. O Ierusalema, po le nuupa ia o Israelu, o le nuu o le atua mao I e tau nuu ma I ai tuli ingo le lalolangi I le tala whasolopito. Ma o te matua I o lango ina la o tautau ma whainga. Ina ia manuia, ma maua I lato uma o eo la malanga siasi ma malanga mai moa I le nuupa ia. Wha matalanga uma ma mai moanga ese o lo tusia uma I le tusi pa ia. E wha mautu ina ai lo tātou telitonunga, ai maise lo tātou wha tua. I le tau langa ma le wha o la tanga na saunia e Yesu Keriso mo tātou. Le auto sila umai vaenga ese o le nuupa ia Ierusalema. E pei ona o moli mawina ina ua o wa siasi fo iai I le tausanga ta si vaiva ma le tausanga luafe. Whamanu atu le tau mawhainga a I lato uma o e o la atau aveina ma puleina ma whaafoeina le alia tuas ina ia manuia la o tau tau mawhainga. Whamoi le atua ma I o tau manatua o lo iai le whea ngainga Samoa ma Ierusalema le nupa ia. Whengai ngā le atua o te whamanuia ia I latou e whamanuia I lo nu. Mai o te whamalaia fo ia I latou o e whetu I lo nu. Ierusalema I o I mata o le atua I le larolangi nei. O le nuu fola ina na fola le atua. Mai a apera amo se ia tau nuu le nuu o le atua. Ina ua malanga I latou na whaatau nuu ina le malanga I kanana. Ia manuia lo tau wha moe, alia tuas, ma ia lo whangia le tua, ia whaatau nuu fuafanga uma, wa utou tāpena ngaina I le nei au nanga tāua. Wha manuia le tua, soifua mai manuia. Greetings and talofa to you all, our distinguished guests, ladies and gentlemen. I wish to convey my sincerely appreciation and my blessing to the Aliyah Tours for such a great initiative to start this tour company to accommodate all the people that wish to visit the Holy Land of Jerusalem in Israel. Jerusalem in Israel is the land of God on earth. That is where all the history is written and all the history will revive in future when Jesus, our Savior, will come back. I wish to congratulate the Aliyah Tours and the people involved, the management, the administrators, and wish you the very best for all the plans and preparation that will guide and look after each and everyone that will wish to travel to Jerusalem. I have been witnesses myself in 1999 and 2000 year when I visit Jerusalem. It's unbelievable. It's heaven on earth, where all the sites, the scriptures that is written in the Bible and the history
and the present and the future. This is the land of promise that God has been offering to us. And it brings back all the strengthening of our hearts and our soul and our faith in Christian in this world where we're living in. I wish you the very best, 𝚑𝚘𝚙𝚎𝚘, and my only advice is to trust the Lord with all the plans that we are just about to deliver for all the people that we wish to travel to the Holy Land. God bless you all. God bless. To all our friends in New Zealand, Australia and the islands, I have good news for you. Aliyah Tours is open in your region, headed by Timo Williams. The whole idea is to bring Christian groups from your region, churches, leaders, worship leaders to come here to the land of the Bible, to be encouraged, to walk where things really happen, to taste and to touch the miracle that God has done with the people of Israel. I want to encourage you to be in touch with Aliyah Tours so they can organize your next tour to the land of the Bible. And I hope, like we say in Hebrew, Bashana Haba B'Yerushalayim. See you next year in Jerusalem. Thank you, Timo, for all your hard work. To you guys, let us come up to the house of the Lord in Jerusalem. I have taken 2 tours of Israel with Pastor Timo in 2013 and in 2016. What I like about the tours with Pastor Timo, the tours of Israel, is his intimate knowledge of the land of Israel, his passion for the people and his passion for the land. He's a great Bible teacher, and he was able to explain clearly the events of the Bible that occurred at the various locations we visited. One of my favorite memorable experience of Israel was in Jerusalem, walking up the hill, Via Dolorosa Street, and imagining Jesus carrying the cross up the hill to be crucified. We were so emotional that day. It's beautiful. It was beautiful to experience Jerusalem that way. I highly recommend the tours of Israel with Pastor Timo, and I look forward to joining one of his tours in the near future. Shalom to the beautiful people of Samoa. My name is David del Coso Westerman, and I'm a tour guide here in Israel. I'm in the Valley of Jezreel right now on Mount Carmel. And it's been a pleasure working several times already with Brother Timo, and I look forward to work again with him and the beautiful groups that he brings. Really nice people that are a blessing to us, to this country, and I have a wonderful time going through the country and sharing and learning about all the different important things that happened over here, and being part of the amazing groups that he organizes. So I just want to bless Timo and send him my regards, and to tell everybody that is considering coming to the Holy Land, to tell you that Timo is really the best option. All the best.